Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut isiginnaartut tamassi TV-kkut malinnaasut. Maannakkut Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaalluni futsalimi illup iluani pissartanngorniunneq ingerlanneqartoq. Uani ujaminnanniunneq ingerlanneqarpoq, tassaavoq bronzennanniunneq. Siorna bronzennannikut Young Guns Futsal kiisalu siorna normu to-nngornikut Nagdlunguaq bronzennanniupput massakkut. Immikkoortumi siullermi Young Guns Futsal piffissami sivisungaatsiartorujussuarmi 1-0-imik siuaqqareersimalluni. Maannakkut målimik ataatsimik kinguaqqavoq Nagdlunguup piffissami kingullermi marlunnik isertitaqarfalunnermigut qaangeramigit. Taki Young Guns Futsal angummanniassagunik qanoq iliortariaqassappat? Tassa pissanganaqutigivaat ippassaani Nagdlunguup aamma semifinalerami immikkoortoq siullermi siuarsimanikuuvoq. Taavalu marlunnik isertigineqarpallannermi kingorna kampi ajorsarluni. Massakkut Young Gunsip taanna atorluariassaneraa takussuarput. Periarfissat ammalluinnartutut oqaatigineqarsinnaapput immikkoortumi siullermi unammisut naligiilluinnarlutik unamminikuupput. Uani immikkoortup aappaata aallartilersup ingerlanissaa qasujaassutsikkut qanoq piareersarluartoqartigisimaneranik aalajangiisoqarataannaasoq aallartippoq. Angutitaq Broberg, Aiko Nielsen, Aputsiaq Andersen. Ras Abelsen. Aiko Nielsen periarfissarsingajalluinnarpoq. Patrick Jensenili assersuinermigut piareersimalluarpoq. Young Guns isumaqatigiissutinik atuissanerpat. Ras Abelsen iluatsitsinngereersoq Nagdlunguaq periarfissarsiulissooq. Tassa Rassi Young Gunsinik atuallaqqittorujuuvoq, eqqarsallaqqilluni, taamaalluni Young Gunsip saassussisarnera qitiulluinnartuuvoq. Broa Bernhardsen. Carl Louis Sandgren, målimiittumut, Peter Berthelsenimut. Niklas Johansen, Patrick Jensen, Fova Bernhardsen, qeqqata tungaanut Carl Louisimut, iluatsinngilluinnartoq. Carl Louis Sandgren, qeqqanoorigaluarpoq, assartuisulli piareersimalluarput. Niklas Johansen. Tassa tamakku taama sillimaffigilluinnartariaqarput. Arsami arsaarsereerniaraanni sukkavallaamik sukkasuumik saneqqunneqarluni arsaqatit ullut saassussineqariataarnerat kinguneqarpoq, aatsaannguaq aamma takuarput. Una unammineq naammassineqareerpat, unamminerlu sivitsorneqarsimassanngippat, nalunaaqutaq tallimanut pissartanngorniutivinneq aamma malinnaaffigiumaarparput. Aputsiaq Andersen, Peter Berthelsenip sioqataagereersimavoq. Ai! Soorlu frisparkiuniarsimassasoq. Tassa frisparkiuvoq. Nagdlunguaq maannakkut frisparkiliorpoq kiisalu Niklas Johansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa arsaq sukkasoorujummik arsaakkami. Taamaattumik tunniussinerlunnerit arsaq arriitsunnguamik kaavinneri tamarmik angumerineqarsinnaasarlutik akeqqaniillutik, taamaattumik taamaaliorneq massakkut kingusinaartoqarnerani Niklas mianersoqqussummik tunineqarpoq. Ras Abelsen sakkortuumik isertitseriarsinnaavoq, iliminut aamma tunniussinnaavaa, tunniuppaalu Aputsiaq Andersenip, målmandip sassarluarnermigut isertitsinissaraluaq pinngitsoortippaa. Ras Abelsen iluatsitsinereersoq. Peter Berthelsen assut arsarluarpoq. Nagdlunguup annaassisaqattaartorivaa. Frispark Nagdlunguamut. Ras Abelsen aamma maannakkut IT-liasit Young Guns Futsalimi nummer 7 mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nagdlunguup frisparkiliorluni isumaqatigiissutinik atuineq immikkoortumi siullermi iluatsinnikuuaa. Uanimita qanoq iliussua, Carl Louis Sandgren. Niklas Johansenimut. Ras Abelsenili piareersimalluareersoq Young Guns Futsal periarfissarsiulerpoq. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen. Angutitaq Broberg. Teqeqquminngaanniit Young Guns Futsal. Ras Abelsen. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen. Arsalerillaqqittorujussuuvoq, iluatsitsinngalluinnarporlu. Peter Berthelsen. Unamminermi arsarluaqaaq. Aputsiaq Andersen, isumaqatigiissut sunamita atulerpaat. Iluatsingereersut. Angutinnguaq Abelsen. Minutsit marlunngulivipput immikkoortup aappaata aallartereerneraniit. Nukinguteqanngillat. Sulimi 18 minutsit missiliorlugit angumanniarsarinnissaminnut periarfissaqarput. Ras Abelsen. Angutitaq Broberg. Aiko Nielsenimut. Iluatsingereersoq. Angutitaq Broberg. Apatsiaq Andersen, Angutitaq Broberg, Peter Leibhardt. Kaali Lund Mathiussen, Niklas Johansen. Immikkoortumi siullermut sanilliullugu arsarneq arriinneruvoq. Arriinnerusutut aallartippoq. Eqqarsarluarnerupput massakkut. Taava isumaqatigiissutigisimasup. Taava isumaqatigiissutigisimarpasippaa taanna Young Gunsip pivummi tunniuteriarlugu periarfissarsiortarnissani. Kaali Lund Mathiussen. Aputsiaq Gabrielsen, Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsingajalluinnarpoq Aputsiaq Andersenili. Assersuilluarpoq. Aputsiaq pingaarutilinnik unitsissaqattaarpoq. Saassussisut uloriartunnginnerani unitsittarpaa. Peter Leibhardt. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaqataata nukkilerpasikkaa. Peter Berthelsen. Misileereersoq Ras Abelsen. Qasujartulersimassappata aamma tupinnarpallaanngilaq. Tupinnanngilaq. Immikkoortoq siulleq. Akersuuffigingaatsiartorujussuarmik unammiffiginikuuaat imaaliallakkunilliaasiit kisianni nikeriarujussuariaannaapput. Sukkatsipilooriaannaapput. Aputsiaq Andersen. Ras Abelsen. Peter Berthelsen. Qutsiakkut iluatsingereersoq. Young Guns sinaani peerlusi. Kunuuteeraq Isaksen. Aputsiaq Gabrielsen. Kaali Lund Mathiussen. Målmandiminngaanniit arsaq tunniunneqareernikuummat målmandimoqqinneqarsinnaanngilaq. Aputsiaq Gabrielsen. Niklas Johansen. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Tassa sanngeequtaasinnaasoq arlaannik pisoqarnissaa utaqqiinnarpasippaa holdit illuatungerillutik. Tassami imanna kukkuallattoqarpat aappaa periarfissaqariaannaasaraanni. Isumatusaartumik tamarmik unammipput, tamanna oqartoqarsinnaavoq. Tunuata tungaani kukkunimininnguit isertitsivigisinnermik kinguneqarsinnaasut ukua unammisut tamarmik pinaveersaartippaat. Tassa unammisut ukua misilittagartunerusut periarfissaqaqattaarput aamma. Massakkut isertut. Kuluk Hermansen. Kent Jeremiassen. Ungasinaarlugu tunniariaruarneqartoq. Iluatsingereersoq Carl Louis Sandgren. Broder Bernhardsen. Peter Berthelsen. Tikipallunneqartarpoq. Niklas Johansen. Arsamik illersuillaqqittorujussuusarpoq. Mika Thyessenili. Sukataarluni, sukataaqaluni. Aamma Niklas mikinerugaluaqaluni sukataavissortarami. Akeqqamini apoqattaarneqaraluarluni. Unnganiarsaraluni taamaattumik. Akeraa aamma assortannguatsiarpoq tassani. Mika Thyssen, Kuluk Hermansen, Kent Jeremiassen, Nuka Abia Broberg. Arsarneq sukkatsikkiartuaaqqittoq malunnarpoq. Young Gunsi ukua isersimaqqaartuni taarseramigillu sukkatsiallaqqittoq malunnarpoq taamaalilluni saassussinissamut periarfissaqarnerupajaalerluni. Mika Thyssen. Kuluk Hermansen, Mika Thyssenimut, Niklas Johansenili. Uterluareersoq. Qutsiakkut, Mika Thyssen, tunineqaraluarpoq. Nallunnguarmiut arsartut tallimat ataatsikkut Isertinneqartooreermata Kunuuteeraq Isaksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa arsartut tallimat paarlaapallannermi isertinneqarami. Mika Thyssen saamimminik iluatsingereeraa. Patrick Jensen. Carl Louis Sandgren. Young Gunsikkut maannakkut akeqqatilliaa unammisatik qaninnerullugit assersuereeraluarnertik isertitsivigineqarnermik kinguneqartingajappaat. Taamatut presserissagaanni tamakkiisumik presserisoqartariaqarpoq kingusinaarnimininnguit. Målerfigitinnermik kinguneqarsinnaasarput. Sukkaqatigilluinnartariaqarput akeqqat qaninngorlugit assersuiniaraanni. Aamma utipiloornermi aamma taamaakkami. Utipiloornermi katataagaanni akeq periarfissaqassapput. Mika Thyssen. Kalle Lund Mathiussen. Qunnisaarivoq. Amerlanerarami. Kent Jeremiassenilli ajornartorsiutigalugu. Aamma iluatsitsingereersoq. Ililiarmiut ikanaaramigit. Aamma tunniutipallanneqarsinnaagaluarpoq ilaatigut. Aamma illuatungaani aamma taamatut. Kalle Lund Mathiussenip tunniuterigaa iluatsinneqanngitsoq. Young Guns Futsal minutsit arfinillit sekundillu 18 ingerlareersut angummanniarnissaminut periarfissarsiulerpoq. Kuluk Hermansen. Kent Jeremiassen. Miki Christensen iluatsitsingereersoq. Kalle Lund Mathiussen. Peter Leibhardt. Kunuuteeraq Isaksen. Peter Berthelsen. Aappassaat taamatut tunniusseriartorpoq Kalle Lund Mathiussen. Miki Christensen. Tassa Kalle Lund Mathiussen kukkullattarpoq uani unamminermi. Tassami aamma ukioqqortusiartorpoq. Pissartanngortarsinnaanermi, finalertarsinnaanermi periarfissaq annikilliarpoq. Kuluk Hermansen. Nallunnguaq aappassaat frisparkiliorpoq. Young Guns Futsal isumaqatigiissutinik atuissanerpa? Imaluunniit. Tassa Kunuuteeraq mianersorluinnartariaqarpoq, aatsaannguaq mianersoqqussummik tunineqareerpoq, uani aamma tunineqarsimasuuguni. Anisitaanermik kinguneqarsimassagaluarpoq. Kuluk Hermansen. Isertitseriarneqartoq. Assersuunit asserneqareersoq. Periarfissaq nutaaq. Peter Leibhardt. Aqqalunnguaq Abelsenili utipalluttoq Nallunnguaq periarfissarsioqqilerpoq. Kalle Lund Mathiussen. Kunuuteeraq Isaksen. Arsaq pinagu Kalle Lund Mathiussenip Kuluk Hermansenip sakattaramiuk. Taamaattumik dommerip takusani malillugit Kalle Lund Mathiussen eqqissisarpaa. Tassa maannakkumut Nallunnguaq marloriarluni unioqqutitsisimavoq. Illuatungaani Young Guns ataasiaannarluni unioqqutitsisimalluni. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Ras Abelsen. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Andersen. Ras Abelsen. Akiorippassuk Kalle Lund Mathiussen. Iluatsingereersoq. Young Guns Futsaliminngaanniit. Unammersuarnermi. Periarfissarujorujorujorujussuaq. Arsarluarnikuuvoq. Aiko Nielsen. Ugguarpat tupigusussaanngilarput. Unammisut nalunngilersimasissinnaagaluarpai. Aamma arsukkanermut angameriniarnerani takkuteriasaarpasikkamik. Kunuuteeraq. Niklas Johansen iluatsinnagu. Aiko Nielsen. Ras Abelsen. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Paarsisuataq imareeraa iluatsigitsigialluinnarpoq. Carl Louis Sandgren. Frue periarfissaqarpoq. Frue Bernhardsen. Isertitsigialluinnarpoq målmandili. Angutinnguaq Abelsen aamma piareersimalluarpoq. Unammineq naligiiffioqisoq maannakkut bronzenanninneq ingerlanneqarpoq. Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq kinguaqqavoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq målimik ataatsimik siuaqqasoq. Aiko Nielsen. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren, Frue Bernhardsen. Patrick Jensen. Carl Louis Sandgren. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngilaq. Tassa Carl Louis malunnarpoq eqqarsaqqissaarluni arsartoq. Angamerisinnaanngeriaramiuk arsaq malipiluunngilaa. Aamma Carl Louis arsariaasaani taamaakkami. Pisariaqanngitsumik nukkiorusunngilaq. Niklas Sommer. Kisianni soorlu massakkut Young Guns saassussineratut pinngitsoorani inuit sisamat utersimasussaapput, illersuisoqassappat. Periarfissarsingajalluinnarpoq Young Guns. Frue Bernhardsen. Sakkortoorujussuarmik isertitseriaraluarpoq målmandili. Inissisimalluarpoq. Angutinnguaq Abelsen. Nagdlunguaq teqeqquminngaanniit. Periarfissarsiortussanngorpoq. Uani unamminermi målmandit tamarmik takutitsilluarput. Carl Louis Sandgren periarfissarsilluinnaraluarpoq. Tunumininngaanniit. Atornisersuarneqarsimammat Nagdlunguamut frispark. Arriillisinnera takussuarput. Tassa arsaq paggaterujussuarnera kingorna. Taamarsuarpasinngikkaluarpoq. Naammagittaalliorneq. Frisparkiliornermik nalilerneqarpoq, immaqa taamanna oqarutta. Niklas Johansen. Tassa arsartut illuatungerillutik taamaaleqqajaalerami dommeri imaattoqqajaarami taanna mianersuutissuaat nukinnik atuiffiginissaanut takusaqartarami. Immikkoortumi siullermi tunniussinikkut isertitsinikuupput. Ajunalu Patrick Jensen Nagdlunguaq pingasoraartillugu isertitsivoq. Arriillisinnerani takuarput Niklas Johansenip isertitseriaraluarnermi kingorna arsaq utersaartoq Patrick Jensenimut piareersimaqqissaartumut tunniussinera iluatsittoq timersortarfik, Ilulissat Timersortarfiat eqiallatsinneqarpoq. Tassa taanna taanna eqqaariigara ila. Inuit malinnaasuaannartariaqarput paarisaminnik. Inuit marluk Niklasimut ornigummata imaluunniit frisparkerneq kingorna inuit marluk tassaniiginnarmata periarfissarsipput. Young Guns Futsal minutsit 10 sekundillu 16 periarfissaqarpoq. Siorna futsalimi pissartanngorniunnermi bronzennikuunini illersoriaqqinnissaanut tamannali pissappat ilungersortariaqarput. Kuluk Hermansen, Kent Jeremiassen. Jonathan Niklas Johansen. Assi nammineq oqaluttuartilaaginnaleraluarpagut. Sukkanermut. Sukkanermut. Frue Bernhardsen. Niklas Johansen, målmandimut Peter Berthelsen. Aputsiaq Gabrielsen. Niklas Johansen. Tassa målmandi tikipallattarpaat, kampip siuliini målmandi qeqqa tikillugu imaattoq ittunuarterfigisaraluarpaa, kisianni massakkut målmandi tikipallanneqarpoq. Kuluk Hermansen, Mika Thyssen. Sukkasuumik saassussiniarsarisoq akornusersorneqarsimammat sisamassaat unioqqutitsisutut Nagdlunguaq maannakkut frisparkiliorpoq. Minutsit qulingiluat affarlu takilaarsinnaassapput frisparkiliornaveersaarnissamut. Jaa. Tassami massakkummi qanittooraallutik timikkut unammisaqattaarput. Dommeri saatigut tassami. Massakkummi aalajangerneri ilumoorput. Aamma taamaattumik taamani takusaminnik aalajangeqattaarput illuatungaani straffeqattaarnermik kinguneqalersinnaapput. Kuluk Hermansen. Toqqaannartumik iserteriarsinnaavaa. Aammami taamaalioraluarpoq. Målmandiulluaqisoq ullunikkut. Peter Berthelsen. Arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlasoq. Taamannallu manngertigisoq annanniaraanni. Imaannaasussaanngilaq. Frue Bernhardsen aamma maannakkut Nagdlunguamut frispark mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Kent Jeremiassen. Unammineq assorsuaq nuannerpoq. Unammisut unammilluaqaat tamarmik. Assorsuaq. Nagdlunguulli periarfissaminik atorluaneruneratigut maannakkut målinik marlunnik unammisut nikingapput. Young Guns Futsal allatut iliorlutik maannakkut unamminissaq misilittarnialerpaat, arsartut ilaat målmandip qalipaateqataanik viistilerlugu arsartinneqalerpoq. Angummanniarnissaminnut sakkugisussanngorpaat tallimaallutik saassussaqattaarnissartik. Aputsiaq Gabrielsen misiliigaluareersoq. Kunuuteeraq Isaksen aamma taamatut Young Guns Futsal periarfissamik allatut ittumik atuillutik saassussineq misiligarnialerpaat. Nagdlunguulli taanna tunuartinnerannut pissutaanngilaq. Takussuarput tallimanngorluni saassussineq assersuisunut sisamaasunut qanoq iluaqutaatigisinnaanersoq, illuatungaanut periarfissamik nutaamik måleriarsinnaanissamut ammaasinnaavoq. Young Guns Futsal målimiittoqaratik maannakkut saassussillutik misiliipput. Tassa iluatsittaarpaat aamma inuusuttuaqqani takuagut Young Guns taamaaliorlutik Nagdlunguamoornerminni aamma semifinalerlutik angugaat, ajugaaffigalugit. Niklas Sommer, Aputsiaq Andersen. Taamannak saassussivigitinnermi ippassaq semifinalimi Nagdlunguup IT-79-illu unammineranni assersueriaaseq IT-79-ip assersueriaaseq Diamant atorlugu assersuinertik iluatsittorujussuunikuuaat. Maannakkullu aamma Nagdlunguup assersueriaaseq taamaattoq atorlugu. Assersuinngillat maannakkut. 2-toorlutik assersuineq maannakkut Nagdlunguup ingerlappaa. Illit Diamantimik takunikuugavit, Diamant ataaseq siuaniilluni, pingasut tunuaniillutik. Diamant Formation assersuinermi ataaseq tunuatungaani marluk sinaatungaani ataaseq saavani kippariusittut. Kipungasoq. Kipungasukkannertut ittumik kipparissuliorlutik. Uanili Nagdlunguup kippareqqissaartut tungajak isikkulimmik 2-toorlutik assersuineq atorpaat. Patrick Jensen Nagdlunguamut pingasoqartitsinikoq. Carl Louis Sandgreen Nagdlunguamut marloqartitsinikoq. Bror Bernhardsen. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgreen. Bror Bernhardsen. Niklasimut. Tunniuteqaraluarnartoq iluatsinngereersoq. Utipallunnermigut arsaq siulliuffigapalleriarlugu isertitseriaraluarpoq. Carl Louis Sandgreen. Patrick Jensen. Bror Bernhardsen. Angutitaq Broberg iluatsinngilaq. Ras Abelsen. Niunngilaq Niklas Sommer. Assersuinermi. Tusaasinnaasama malillunga aamma Erik Junkerens sungiusaasumik kiortaa piuffigisorujussuuaa massakkut, ungasippallaaqqunagu arsartut. Tunuarternerulaarput immaqa aamma nukitigut malugeqqalaarpaat Junkerens futsalermiut maannakkut ilungersornikuusorujussuupput unammisut tamarmik. Aamma maluginiagara malillugu arsartut iligiinni arlariusuni arsartut aalajangersimakannertut taamaallaat atorneqarnerupput. Arsartoqqassuit ullumikkut isertinneqarnikuunngillat holdini unammisuusuni tamaginni. Tassa målmandi attunnginnerani pissutaavoq attoroornikuugamiuk, attaannguaq tunniuteqqaaramiuk, taamaattumik paani qeqqaa angoqqaartussaagaluaramiuk. Angoqqaartussaagamiuk. Tunineqassaguni arsaq attoqqissaguni. Kuluk Hermansen. Bror Bernhardsen. Ras Abelsen. Målmanditut viissilerneqarsimasoq maannakkut siuaqataatillugu Junkerens periarfissarsiulerpoq. Angutitaq Broberg. Kuluk Hermansen. Aputsiaq Andersen. Iluatsinngereertut. Schmidt. Tuaviorniarunik Junkerensikkut pissutissaqarluarput, måli marluk angummanniartussaapput. Kuluk Hermansen. Minut tallimat sekundillu. Tassa ulorianartoq Niklas Johansenip iluatsippaa. Taamatut tallimatuni saassussineq illuatungaani målerfigitinnermik kinguneqarsinnaasoq Nagdlunguup takutippaa assersuilluarnermigut uani unammersuarnermi isertitaqarnerpaasoq aammaarluni unamminermi isertitaqaqqittoq tassaavoq Niklas Johansen. Tassa allanngueqqipput massakkut tassami Raasi atorfissaqartikkamikku, målmandituunngitsoq Raasi sukataarnikkaajugami. Taamaattumik massakkut allanngueqqipput tupinnanngitsumik. Niklas Johansen uani unammersuarnermi 15-issaat isertitsereersorlu. Nagdlunguaq bronzennannissaminut qanilliallattorujussuoqqavoq maannakkut. Sukataaqaallu suli. Aiko Nielsen. Ras Abelsen. Kent Jeremiassen. Kari Lund Mathiussen. misilittaartuutut Kujataa Isaksen. Isertitseriaraluartoq iluatsingereersoq. Raasip niaqquminik. Raasi Abelsen niaqquminik annaakkamiillugu. Ukiut 20 matuma siorna målmandip arsaq attoqqusaanikuunngikkaatut. Suu. Raasi Abelsen annaassivoq. Kujataa Isaksen. Tassa futsali eqqunneqarmalli maannakkumut, B-67 saniatigut klubbit marluinnaat pissartanngornikuupput, Nagdlunguaq aamma IT-79 ataasiaannarlutik sinneri B-67-ip angerlaattarpai. Taamaattumik finalernissaat pissanganarpoq. Kent Jeremiassen, minutsit 4 sekundillu 30 amigaataapput angummanniarsinnaanermi. Målit pingasut Young Guns Futsalip angoqqaartariaqarpai. Bronzennanniunnissamut periarfissaqaqqinniassaguni. Bronzennannissamut periarfissaqaqqissaguni. Aiko Nielsen. Kent Jeremiassen. Aputsiaq Andersen. Raasi Abelsen. Nagdlunguarli assersuinissamini piareersimalluarpoq. Tassa kampip siulianitut aammalumi isertitsipput. Isertitsipput Young Guns Futsal. Målmandi siuarsimatinneqartoq Angutinnguaq Abelsen isertitsisoqalugu. Minutsit 3 sekundit 56 iluani Young Guns Futsal angummannissinnaanissaminut periarfissaqartoq suli oqaatigilluarneqarsinnaavoq. Suli minutserpassuupput. Patrick Jensen. Naalluarpaat. Aamma oqarsinnaavoq Young Gunsi tallimanngorluni målmandiorluni taama saassussinera maannakkumut iluatsittoq. Illuatungaanilu Nagdlunguarmiut marloriarlutik unioqqutitsissappata Young Guns Futsal suli periarfissaqarpoq straffeminngaanniit ungasinnermiit straffersinnaanissaminut atagu Young Guns Futsal sungiusaasuat angummanniarsinnaanerminut qanoq pilersaaruteqarnersoq tusalaariartigu. Rassi apukaninga. Aiku, illit diagonalin erniinnaarakasi minutsit kingulliit iserumaarputit. Diagonal. Ha? Qangatut, qangatut. Tunniuteriarlugu, utimuinnarlugu. Immaqaluunniit Rassi pulalluni. Aataaginnartut. Ila, Rassi paasivik? Ja, qeqqani. Ai, kulu, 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 Angutinnguamoruni. Taava Rassi imaatinnassuutit. Paaritikkuit pulapallassuutit. Uanga asserneqaraangat piuap nuissaaqagami. Ja. Nuisuun illersilaalu ammassagaluarpoq. Ja, qasut kinti tappikantalerpimmi. Taava saami aamma, kinama siuanilerpa, apu. Sungiusaasut piumasaat tusarpagut aamma maanngaanniit, TV-kkut uani ilissi takusinnaanngisaqaluassinni Nagdlunguup sungiusaasua ilungersoqaluni iikkamiittoq arsaattarfeeqqatut ilusilerlugu nivingatinneqartoq atorlugu qanoq assersuinissamik arsartuminut nassuiaassivoq. Roar Bernhardsen ungasiakkaaq iluatseriaraluarpaa. Nagdlunguup maannakkut Young Guns Futsal tallimanngornissaat akornuserniarlugulusooq. Arsartut qanillivillugit tikinniarsaraat taanna aamma isumaqatigiissutaannut ilaarpasippoq. Aappi. Tassa periarfissinnaveersaarpaat tallimanngorlutik saassussiarnissaannut minutsit sapinngisamik ingerlapallannissaat anguniarlugu. Aputsiaq Andersen. Iluatsitsinngilluinnareersoq Nagdlunguaq. Periarfissarsioqqilissooq. Qaninngoortipput. Qanormita Niklas Johansen. Tunilluarneqartorujussuaq. Uani unammersuarnermi isertitsinerpaasoq Niklas Johansen aammaarluni isertitseqqinnermimut 16-issaat Nagdlunguaq. 16-issaani isertitsinermigut Nagdlunguaq tallimaqartillugu siuartippaat. Niklas Johansen ullumikkut aappassaat isertitsilluni. Piffissaq tamaat atuarsinnaasaminik arsaq ingerlagami, taamaalilluni aqinnissaa utaqqillualaariarlugu isertitseriarlualaarpaa. Tunniunneqarnera aamma kusanartorujussuarmik ingerlagami Peter Berthelsenip Niklas Johansenimut tunniussinera isertitsinermik kinguneqartoq takuarput. Minutsit pingasut sekundillu tallimat. Qaangiuppata bronzennanniulluni unammineq naammassineqassooq. Qanorluunniit pisoqarsinnaasoq takusareerparput. Apatsiaq Andersen frisparkit tallimassaannik frisparkiliorpoq, Nagdlunguamut akisoorujussuanngorsinnaavoq. Akisoorujussuanngorsinnaavoq. Tassami frisparkilioqqikkuni Young Guns qafferluni ungasinnermiit isertitseriassooq. Aammalu una periarfissaq atorluarsinnaaguniuk Young Guns massakkut. Massakkuuvoq atorluaassaguni unammineq suli ammasoorujussuarmik ingerlanneqarsinnaalluni. Angutitaq Broberg imaluunniit Ras Abelsen qanoq iliussappammita. Ras Abelsen isertitseriaraluartoq Niklas Johansenimik asserneqareersoq Young Guns periarfissarsiulerpoq. Angutitaq Broberg iluatsitsilluinnangajappoq marloriarluni. Marginalit uani takuagut Nagdlunguup iluaqusigileriasaarpai. Tassa iluatsitsineqqat. Frisparkiliornaveersaqqissaartussaassapput Nagdlunguaq. Aappi. Frisparkilioqqissappata Young Guns frisparkiliorniarsarisinnaasut sukkasuumik arsarnermikkut qaangeriaanikkut pilersinneqarsinnaavoq frisparki. Minutsit marluk sekundillu 25 qaangiuppata unammineq naammassineqassooq. Nagdlunguaq tallimaqarluni siuaqqavoq, Young Guns Futsal marloqarluni kinguaqqasoq. Tassa Young Guns måleriarnerusariaqarpoq arsaanni uneqattaarluni ingerlapallannerussappat. Massakkut arsaq kaaviserusaaginnarlugu minutsit sukkanerusumik ingerlasinnaapput. Kuluk Hermansen. Ras Abelsen. Angutitaq Broberg. Ras Abelsen. Målmandiulluaqqisup ullumikkut. Annaappaajaasiit. Angutitaq Broberg iluatsitsinngitsoorpoq. Nagdlunguaq pissutissaqanngilaq. Tuavippilunnissamut målinik pingasunik siuaqqavoq. Minutsit marluinnaaqqammerput. Bronze. Ungaralaannguaq inisseqqavaat Nagdlunguarmiut Patrick Jensen. Isertitsereernikoq isertitseqqinngilluinnartoq Kuluk Hermansen sukkasuumik saassusseriaraluarput. Nagdlunguaq frisparkiliornaveersaartariaqarpoq taamaalioqqullumi. Patrick Jensen. Aamma ullumikkut isertitamik aappassaat isertillugu Nagdlunguaq arfineq marloraartippaa. Taamaasilluni Nagdlunguup bronzennassinnaanera qanittuararsuanngortillugu. Tassa immikkoortup aappaa. Unammisut aappaat kataattooqqipput, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Ippassaani Nagdlunguaq semifinalimi taamaalivoq. Immikkoortup aappaani kataattooqqippoq taamaalilluni IT-79. Massakkut aamma Young Guns taamaalivoq. Tassa qasujaassutsikkut piareersarsimanerup qanoq pingaaruteqarluinnartiginera uani takuarput. Sungiusarnerit timoorullugit ukioq iluitsoq GM-it unammersuarneq qanillilivinnissaanut utaqqineq pisariaqanngilaq. Kaali Lund Mathiussen, Niklas Johansen, Kunuuteeraq Isaksen, 1 minutsi iunnaareerpoq, Nagdlunguup bronzeniannissaa qularnarunnaarpoq, Niklas Sommer. Taava John Konsi måleriaqattaarpallaarani taamaalilluni minutsit ingerlapallallutik. Kuluk Hermansen. Peter Berthelsenip ullumikkut arsarluarnerpaatut toqqagaasinnaalluartup annaatereeraa. Aiko Nielsen. Teqeqquminngaanniit ilummut tunisassarsiulerpoq. Nateq masappasikkaluarpoq. Straffe. Assamminik attoramiuk. Kisiannili una isertinneqaraluarpallunniit oqarsinnaavugut ukioq 2023-mi angutit futsalerlutik illup iluani nunatsinni pissartanngorniunnerani Nagdlunguaq ukioq manna 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiortoq angutitamininngaanniit bronzemik tunineqartussanngulermat Angutitaq Broberg Peter Berthelsenimut isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi kusanarluinnartumik taanna naammassineqarpoq Angutitaq Broberg. Jungkons Futsal pingasoqartillugu. Ullumikkut isertitami aappassaat isertippaat. Sekundit 19 qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Kaali Lund Mathiussen, Niklas Johansen. Kunuuteeraq Isaksenimut tunniulluarpaa, Kunuuteeraq Isaksenilu isertitseriaraluareersoq. Jungkons Futsal unamminerup naammassinissaa utaqqiinnartariaqarparput. Taamaasillutik Nagdlunguaq bronzennattutut oqaatigineqarsinnaalerput unammersuarnermi nummer 4-nngorput Jungkons Futsal Nuumminngaanneersut. Nagdlunguaq pilluaqquarput. Isertitsisut taagulaarsinnaavakka. Niklas Johansen marlunnik isertitaqarsimavoq. Niels Patrick Jensen, Patrick Jensenimik taasagarput, marlunnik aamma isertitaqarsimasoq. Peter Leibhardt kiisalu Carl Louis Sandgreen tamarmik ataatsimik isertitaqarsimapput. Angutitaq Broberg marloriarsimavoq Jungkonsimi kiisalu Angutinnguaq Abelsen ataasaqarluni. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasoq Niklas Johansen ukioq manna unammersuarnermi takutitsilluarsimaqisoq uani bronzenanniunnermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Niklas Johansenip immaqa anguneqarsinnaanngitsumik oqarsinnaavugut ukioq manna ullumikkut marlunnik isertitsinermigut inuttut ataasiakkaatut måleqarnersaalluni 16-inik isertitaqarsimavoq. Massakkut unamminerup tulliata aallartinnginnerani immikkuullarilaartut pisoqartussaavoq. Maannakkut Lina Ravn Davidsen nimut timersoqatigiiffik Nagdlunguup siulittaasua immikkuullarilaartumik iliuuseqarniartoq malinnaaffigilaassavarput. Isiginnaartunut tassa immikkuullaralaartumik pisoqartussaavoq. Nagdlunguaq ukioq manna ukiuni 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq. Tassungalu atatillugu siulersuisut isumaqatigiillutik aalajangersimapput uani unammersuarnermi inunnik marlunnik Nagdlunguami ataqqinaammik ilaasortanik suaaruteqarniarluta. Vi har i anledning af Nagdlunguaqs 75 års jubilæumsår besluttet i bestyrelsen, at vi vil udnævne to æresmedlemmer her i dette turnering. Taamaattumik maanga qussagaluarpara. Jeg vil nu bede vedkommende komme herned. Det er Gunnar Skov. Tassa Nagdlunguup aamma ukiorpassuanngortuni immaqa illit ilisarisimanerussuat, uangami aamma ilisarisimagaluarpara. Suu, tassa tupinnanngitsumik Nagdlunguami bestyrelsi aningaasalersueqataalluni ukiorpassuarnilu arsartartuulluni peqataa maani maattorniqaq Gunnar Skov. Taavali. Ataqqinaammik. Tassa Nagdlunguup Ilulissani tikimmat ilikorteramik Nagdlunguarmiut niuffiorsimavaat, taamanikkut pissutsit taamaasimapput. I-69 imaluunniit Nagdlunguup taava niuffiorsimavaat imminnut ilaasortaaniassammat. Ataqqinaammik ilaasortanngortorput. Gunnar Skov ukiuni 50-ini timersortartutut Nagdlunguami arsartartutut aammalu ukiorpassuarni sulimaannamut aningaasatigut Nagdlunguami tapersiiuartoq isumaqatigiissimavugut ataqqinaammik ilaasortanngortissallugu. Vi har i anerkendelse af din sportslige indsats i Nagdlunguaq og store støtte til klubben gennem 50 år nævnt dig til æresmedlem af klubben. Pilluarit. Taavalu qatanngutaa Ingolfi ullumikkut peqqinnginnami maaniissinnaanngitsoq. Og din bror Ingolf, som desværre ikke af sit helbred ikke kan være her, er også udnævnt til æresmedlem. Tillykke til jer begge to. Pilluaritsi. Kære alle, en stor ære for mig at være medlem siden 23. maj 74. Den mest fantastiske klub, sammenhold og ledelse, der er så fantastisk, der altid arbejder for også ungdommen, og det er derfor, vi er så gode i dag. Stor tak til alle i Ilulissat og resten af Grønland, fordi jeg har måttet være her og spille så mange år. Tusind tak. Qatanngutigiit Gunnar aamma Ingolf Skov Nuunup Lina Ravn Davidsenip Timersoqatigiiffik Nagdlunguup ukiunik 75-inngortorsiorneranut atatillugu. Ataqqinaammik ilaasortanngortitsereerneranut Gunnar Skov aammalu Ingolf Skov tamassi pilluaritsi. Taava maannakkut malinnaaffigisassagut sisamanut, tallimanut aallartittussat pitinnagit maani nikorfaqateqarpunga. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianinngaanneersumik. Taanna massakkut isumasiulaartussaavarput qanillilaarsinnaaguit tusaalluarsinnaavarmami ila. Api. Qanormaa ateqarpit? Nisinguaq Geisler. Nisinguaq. Ukioq manna angutit futsalimik unammersuarnerat kattuffimmi qanoq nalilersinnaavisiuk? Una massakkut Nagdlunguami Aaqqissuinerat taanna assut kusanarpoq aamma arsartut tusallattaarneranni iluarisimaartupilussuugaat. Taava arsarnerup tungaatigut takusinnaasagut inuusuttorpassuit futsalimik aallutaqartut ukiorpaalunngortuni massakkut taakkua assut takutitsilluaqaat, assut nersugassaapput aamma klubbini sulisut sinerissami klubbimi suliaqartut sungiusaasut taavalu aamma peqatigiiffilerisut taakku nersugassaapput. Taakku pissutaallutik tamaanngarujuk killissimagaat. Aap, tassa eqqaallattaareerparput futsali Kalaallit Nunaanni annertuumik siuariarsimasutut eqqaaneqartarpoq timersortartorpassuarninngaanniit. Taannami taava suna pissutaalluni taamatut taama qaffasatsigisumik kalaallit futsalimik nuannarisaqalersimasut, illimita taanna qanoq eqqoriarsinnaaviuk sooq taamaalisimanersoq? Uani immaqa nunatta silaa tassani immaqa pissutaanerpaajuvoq, sivisuumik illup iluaniittaratta. Taavalu sivikitsuaqqamik silami piffissaqartarluta. Taamaattumik illup iluani taanna sivisuumik timersorsinnaaneq, imaluunniit arsarsinnaaneq taanna tunngaviunerpaarpaat ilagivaat. Taavalu aamma kalaallit immaqa inunngutsiminnik oqaraanni, teknikkigissoorlutik, amerlasoorpassuit teknikkigissuupput. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasoqataa oqaloqatigigakku aamma oqarpoq amerlasuunngooq Danmarkimi arsartalersinnaagaluarput piumagaluarunik. Taamaattumik kalaallit immaqa timitsinneereerput uani immaqa avatangiiserput apeqqutaalluni, silamiinneri, pinnguarneri, silami arsarneri, taakkua tassami pinnguarneri, tamakkua peqqutaallutik balancegittuppilussuusarami kalaallit. Taakkua aamma pissutaaqataasorujuupput. Aap, paasinarluinnartumik oqarputit aammamillu nammineerlutit ila arsartarnikuungaatsiarputit. Eqqartorneqallattaarpoq uani itisilertinnerulaassuarput tungissinninngaanniit futsalimi angutit unammeriaasiat immaqa nutaatut oqaatigineqarsinnaasoq divisionikkaarsinnaanermut tunngasoq. Qanormita taanna ingerlaniartoq takorloorneqarpa? Tassa massakkut imaattumik qanormaa peqatigiiffinnut nassiunnikuuarput sinerissami tamanut. Nassiunnikuuagut siunnersuutit marluk assigiinngitsut. Divisionikkaarnissaannut uani assersuutigiinnarlugu angutinngitsoortut unipput. Taanna pinaveersaarniarlugu angutinngitsoortut aamma unammersuartalernissaat. Taamaalillutik holdit amerlasuut, qanoq, arsartinnissaat. Taava taamaalillugu aamma siuariartorneq. Kiisalu aamma peqatigiiffiit allat anguniagaqalernissaq immaqa ukiut pingasut qaangiuppata first divisionimi qaqereersimassaagut assersuutigiinnarlugu taamatut anguniagaqalernissaat eqqarsaatigalugu marlunnik siunnersuutinik nassiussinnikuuvugut taakkulu peqatigiiffiit isumasioqatigiinnitsigut aalajangerumaarpaat soorlu tulluarnerunersoq sinerissatsinni. Aappaa sunaagami? Assigiikannerput. Assigiikannerput taakkua divisioninut, qanormaa, agguataarneri. Aappaa ukiup tulliani, ukiup siuliani inerneri aallaavigalugit inissereertarlutik. Unammersuarnermi taava aappaani regionikkaarlutik inissinniuteriarlutik GM-erlutik. Aap, taava qaqugukkut unammisarnissat takorluukannerneqarsinnaassappat taamannak divisionikkaartumik unammisaqattaarnerit ingerlanneqartalissappata? Tassa massakkut uani isumasioqatigiitsigatta decembarimi taamatut inissisimanerat iluarisimaakannerpaat tamatuma nalaani. Uani silami nuunnermiit taava imaattoq qanormaa qasujaassutsip imaluunniit timikkut nukittussutsip qaffatsikkiartuaarusaarnerani periarfissalerlugu tassaniinnerat iluarisimaarlugu taamaattumik tassaniinnissaq ilimanarpoq. Aap, neriuppunga tassa immaqa ukua peqataavallaarneq ajortut klubbit aamma uani unammersuarnermi eqqaallattaareerparput klubbit avinngarusimasuni najugallit taamaasillutik aamma unamminernik amerlanerusunik unammisinnaanissamut periarfissaqalerumaarput. Una nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu maaniittoqannguatsiarami aamma Ilulissani nunanut allanut unammisartunik sungiusaasunut immaqalu taakkununnga attuumassuteqartut. Oqaloqatigisimagakkit, taakkuamitta naliliinera qanoq issimava? Tassa imaattoq sungiusaasut ikiortaat tamaaniikkami. Taava massakkut ingerlareerpoq kisianni tamaanga tikinninni oqaloqatigaara. Taava assut iluarisimaarpai. Amerlasuut teknikkigissut sukkasuut, timimikkullu sungiusarsuarluarsimasut taakkua 25 tungaanut eqqartorpai. Taakkua assut iluarisimaarinnittuppilussuuvoq. Inunnit nutaanik niliqsaaraluanngilaa? Oqarpoq, inuit nutaat takusani aamma eqqaavai. Taamaattumik una GM-ertitsineq avinngarusimasumiittuulluni aamma takutitsivittut, takutitsiviusarami tassuuna aamma takuneqarpasipput nutaat. Imaassinnaavoq aamma divisionikkaartumilluunniit unammisoqartalissappat aamma inoqartarami ataasiakkaannguanik pikkorilluinnartunik, isikkamik arsaatillaqqittorujussuarnik immaqa illoqarfimminni taamaallaat takuneqartartunik aamma taakkua periarfissaqalissagunarsipput ilaa. Suu, taamaappoq. Tassa taassuma aamma siunertaata ilagivaat. Ilai immaqa angutinngitsoortartut ukua isorliunerusut immaqa taamaattoq arsartartunik oqarnertut ataasiakkaani pitsaasunik peqartarput. Taakku aamma takuneqarsinnaanissaat periarfissanngortussaavoq. Aap, naggasiullugu silami unammisaqattaartitsinissarsi tullinnguunniartussaasimassooq. Sumimi taava angutit silami ukioq manna pissartanngorniutinneqassappat? Qaqortumi pissartanngorniutissapput. Taava maaji naappat nunanut allanut unammisartut katersuutissapput Nuummi. Island Gameseqarnissaanut aasaru sungiusaqatigiissapput. Taava taassuma kingorna Danmarkimut Island Gamesimut angalaatigalutik aamma, qanormaa, Danmarkimi sungiusaqatigiittussaapput. Kisianni aasamut nunatsinni pissartanngorniunneq Qaqortumi ingerlanneqassaaq. Aap, ingerlalluarnissassinnik kissaappassi qujanarlu maani apersulaarsinnaagakkit. Uagut qujanaq. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiannut qujalaariarluta. Unammersuarnermi unammineq kingullerpaaq maannakkut eqqartuiffigisinnaanngulerparput. Puljini marlunni unammisaqattaarnerit ingerlanneqareernerisigut semifinalit aqqusaareernerisigut finalimut angunnikuusut marluk Nuumminngaanneersuupput tamarmik. Soorlu illit immikkoortumi, immikkoortup aappaani eqqaareerit futsal eqqunneqarneraniilli B-67 amerlasooqqissuariarluni pissartaasarsimavoq aammalu siorna taamaappoq. Illuatungaanilu IT-79 futsalip eqqunneqarnerata kingorna ataasiarluni pissartaasimasoq. Unamminissaq eqqarsaatigalugu naligiiffissasoq eqqoriarsinnaaviuk? Tassami B-67 nukittorujuunik arsartoqarpoq, illuatungaanilu aamma IT-79 taamatut finalimut angussutigivaat nukittuunik arsartoqarnera aammalu eqqarsarluarsinnaasunik. Massakkut ippassaq semifinalimut takuarput, soorlu Hans Karli nalinginnaasumik saassusseqataasartoq. Kinguani atorneqarnerulluni arsarpoq taamaalilluni akeqqat periarfissiivippiarnagit arsaallutik. Taamaattumik futsal nuannequtigivaa kampimiit kampimut nikeriasaartoqarsinnaanera. Aap, tassa minutsit 12 qaangiuppata Kalaallit Nunaanni isikkamik arsarluni futsalimik pissartanngorniunneq 2023-mi ingerlanneqartoq Nagdlunguup ukiunik 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiorneranut atatillugu aaqqissuunneqartoq aallartittussaassooq. Immaqa unammisussat aqqi nuisikkumaarpagut IT-79-ikkut siullermik arsartussai. qivialaarutsigit. Sivisunerulaartumik eqqartorsinnaanerussuagut ukua atit. Suu. Isigisagut. Tassa Malik Mikaelsenip taanna IT-79 ukiorpassuarni pinngitsoorsinnaanngilaa. Ippassaani annillatsiaraluarpoq aamma taanna taakku sioqqullugit aamma ajoqusorujussuartarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq målinik uteqqittuaannarpoq. Pingaarutilimmillu inissisimalluni. Taamatuttaaq soorlu eqqaagaat Hans Kaali, Hans Kaali, IT-79 piuleramili pingaarutilimmik arsartorivaa. Taamatuttaarlu Kaassannguaq aamma. Kaassannguaq sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq tassa. Aamma nutaartaqarput assersuutigalugu René Thomsen aamma unamminermut iserluartorujussuusartoq. Minnerunngitsumillu aamma Minik Amundsen aamma arsarnermik assersuinermi saassussinermilu aamma takutitsilluartorujussuusarpoq. Taamaattumik ukua unammisut imaassinnaasoq. Aamma ilataannguamik. Suu. Taavalu Lynge. Elias Rosbach, Marco Lynge. Marco, suu. Lynge, taakkua assorujuk inissisimasoq aamma Jørgen Kreutzmann, taakkua tassami aamma ilagisaalu ukua Elias Rosbachikkut, Elias Rosbach aamma, Lars Ole Olsenikkut tassami. Suu, inissisimalluartorujuupput IT-79-imi. Holdeqataannik naleqqupput assut holdeqatigilluarput. Maannakkut tassa arsartut isaatinneqarnissaminut piareersarnerini B-67 arsaattussaat maannakkut nuisut. B-67 nalunngereekkatsitut immaqa oqartoqarsinnaanngilaq inunnik aalajangersimasunik. Qanuunerpoq, suu, isumalluutaqartoq. Tassa målmandianniit arsartuinut inissisimalluartorujorujussuuvoq aamma holderujorujussuuvoq. Futsal eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartut sungiusaasui inuusuttuaqqani inersimasuni målmandstrænerit allallu suleqataapput tassani. Taamaattumik tassami inissisimalluartorujussuuvoq. Arsartarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni imaattukkut. Nick Reimerikkut imatut unamminermi finalitut ittunik, semifinalitut ittunik. Suli qaffaqqittarput, allornermi immaqa ataatsimik taasinnaasatsinnik takutitsisinnaanera annertusisarpoq. Taamaattumik aammalu arsartut amerlasuut B-67-imi taamaallutik. Qulliit qaminneqarnialermata assit nammineq oqaluttuartikkallalaassavagut. Ukioq manna 2023-mi angutit inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerat futsalimi unammineq kingulleq ingerlanneqartussanngulerpoq. Qulliit qaminneqalaariarlutik. Aalimi sulisut isersimanerlutik suliassartik suliarisussaagamikku. Aalimi sulisut eqqaamanerlutik. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.